האלטן מיר די משנה דף קל"ו עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, דערמאנען די טעלעפאן sponsor רבי ישראל פרענקל, לעילוי נשמת זיין זיידע דער דאראגער רב ר' שמואל בן רבי שרגא פייוויש, און אויך פאר די נעקסטע חודש בלי נדר ביז נאך די שלושים און דערמאנען מיין מחותן זון אברהם משה בן להבדיל בן חיים לחיים רבי אהרן שמואל עליו השלום, לערנען זאל זיין לעילוי נשמתו. so די משנה גייט רעדן א מענטש וואס וויל געבן זיינע נכסים פאר זיינע קינדער, but ער וויל נאכנישט אויפגעבן קאנטראל, ס'איז א issue וואס איז זייער common, מענטשן וואס זענען זייער wealthy זיי ווילן זיך שפארן די taxes, so זיי ווילן עס איבערגעבן צו די קינדער בחיים, but זיי ווילן נאך אלץ האבן קאנטראל, זיי ווילן די קינדער זאלן נאך האבן דרך ארץ, זיי ווילן די קינדער זאלן נאך קומען באזוכן, so ממילא they're not ready to give up full control. so ער וויל ווייטער זיין אין טשארדזש פון די profits ביז ער גייט שטארבן, so ער קען זיך נישט אויסנעמען אז די מתנה זאל נאך חל זיין לאחר מיתה, ווייל די rule איז נאר ביי א שכיב מרע. א מענטש וואס האלט ביי די גסיסה האבן חזל געמאכט א shortcut אז ער קען עס טון זייער שנעל, גלייך פארדעם זאגן okay ער געט עס אוועק and it's as if ככתיבן וכמסירן דמי. but א געזונטע מענטש האט נישט די option אז ס'זאל חל זיין לאחר מיתה. ממילא דארף עס מקנה זיין אויף א אופן די גוף פון די זאך, די actual property זאל זיין נקנה צו די זון immediately מיד, די פירות זענען נקנה נאר לאחר מיתה. אז די משנה גייט דן זיין what's די proper לשון אז ס'זאל ווערן איבערגעגעבן די גוף פאר די זון און די פירות זאל נאך אלץ זיין ביים טאטן. די הייליגע משנה, הכותב נכסיו לבניו, ער שרייבט אוועק די נכסים פאר זיין זון, ער וויל נאך אלץ האבן די פירות ווי לאנג ער לעבט, איז צריך שיכתוב דארף ער שרייבן אין די שטר מתנה אז ער געבט אוועק די נכסים מהיום, ס'הייבט זיך שוין אן פון היינט, ולאחר מיתה. די לשון איז משמע די גוף פון די נכסים גייט ער קונה זיין immediately היינט, די פירות גייט ער ערשט קונה זיין לאחר מיתה. ווייל טאמער האט נישט געשריבן מהיום איז משמע ער געבט גארנישט אוועק ביז נאך לאחר מיתה. now א מתנה קען נישט חל זיין לאחר מיתה, it doesn't work, it's not an option. היות at that time ווען ער האלט שוין לאחר מיתה האט ער שוין נישט קיין חלק אין די נכסים מען זאל עס קענען אוועקגעבן גייט עס נישט ארבעטן. דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אינו צריך ער דארף נישט שרייבן מהיום, נאר אפילו אויב ער שרייבט נאר לאחר מיתה, מיינט ער וויל געבן די מתנה אז ס'זאל ארבעטן, וואס מיינט ס'זאל ארבעטן? די גוף פון די מתנה זאל זיין פון היינט, די פירות זאלן קומען לאחר מיתה. הכותב נכסיו לבנו, איינער פארשרייבט זיין פארמעגן פאר א זון or for that case, for that matter, anybody else. לאחר מותו, נאכדעם וואס ער נאכדעם וואס ער גייט שטארבן, in other words ער שרייבט אוועק די נכסים אזוי ווי אונז האבן געשמועסט פריער, די גוף זאל זיין קנוי מיד, די פירות נאר לאחר מיתה, they're אין א שאך-מאט situation, האב, די טאטע, אינו יכול למכור קען נישט פארקויפן די property יעצט אז ס'זאל זיין א permanent sale, פארוואס? מפני שהן כתובין לבן, די גוף איז שוין נמכר געווארן, די גוף איז שוין איבערגעגעבן געווארן פאר די זון פון יעצט, נאר די פירות האט ער ביז ער גייט שטארבן, so ער קען נישט פארקויפן די גוף פון די קרקע. וכן הבן אינו יכול למכור, די זון קען אויך נישט פארקויפן פאר permanent sale, מפני שהן ברשות האב, די פירות זענען נאך אונטער די טאטע'ס ownership, האט ער נישט צו פארקויפן ביידע. די איינציגסטע וועג וויאזוי ס'גייט ארבעטן איז אויב די טאטע מיט די זון גייען זיך צוזאמען נעמען און פארקויפן צוזאמען, די טאטע גייט פארקויפן די פירות, די זון גייט פארקויפן די property, דעמאלס גייט עס ארבעטן, but otherwise it's not gonna work. וואס געשענט אויב מכר האב, די טאטע האט סתם אזוי פארקויפט די נכסים, איז די הלכה מכורים זענען זיי פארקויפט נאר פאר די אכילת פירות, אז די buyer וואס קויפט עס אפ פון די טאטע גייט עסן די פירות עד שימות ביז ער גייט שטארבן, ווייל דער טאטע קען נאר פארקויפן נאר וואס ער own ט, איינמאל די טאטע שטארבט גייט די זון עס שוין אוועק נעמען פון די buyer סיי די פירות און סיי די property, פארוואס ווייל די property האט ער שוין פון פריער, די פירות האט די טאטע נאר פארקויפט וואס ער האט געהאט א רעכט אויף, דאס איז געווען ביז ער גייט שטארבן, און ממילא איינמאל ער איז געשטארבן it's over. נאר אפילו אויב די זון איז געשטארבן בשעת די טאטע האט געלעבט, גייען די יורשי הבן, דאס הייסט די אייניקל, עס אוועקנעמען פון די לקוחות נאכדעם וואס די זיידע איז געשטארבן, ווייל זיי ירש'נען זייער טאטע'ס זכותים, זיי האבן א רעכט דאס צו טון. מכר הבן אויב דער זון האט פארקויפט די נכסים בשעת די טאטע האט געלעבט, איז אין ללוקח בהן כלום עד שימות האב, גייט דער buyer גארנישט האבן ביז די זיידע די טאטע גייט שטארבן, ווייל דעמאלס גייט די פירות, דעמאלס גייט די ownership אריבער גיין צו די buyer. איינמאל די טאטע גייט שטארבן, האט די buyer סיי די גוף ווייל דאס האט ער געקויפט פון די זון, און סיי די פירות ווייל דאס האט ער געקויפט אז ס'גייט אריבער קומען נאכדעם וואס די טאטע גייט שטארבן. די גוף האט ער זוכה געווען immediately ווען ער האט געקויפט פון די זון, די זכות אכילת פירות גייט ער באקומען נאר נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן. now די דין איז געזאגט געווארן זיכער ווען ביי א פאל ווען די זון האט פארקויפט די נכסים און נאכדעם איז די טאטע געשטארבן בשעת די זון האט נאך געלעבט. אבער אויב איז די זון געשטארבן בחיי האב גייט מען זען אין די גמרא א מחלוקת ווער גייט באקומען די נכסים און ווער נישט. פרעגט די גמרא אויף די ערשטע חלק פון די משנה. וכי כתב מהיום ולאחר מיתה מאי הוי, וואס האט מען אויפגעטון, ער האט געשריבן פון היינט ולאחר מיתה, ווען ער שרייבט די שטר, די שטר מתנה, אז ער געט די נכסים מהיום ולאחר מיתה, how does that help? So דאס איז קלאר אז אויב ער האט נישט געשריבן בפירוש וואס וואס געשענט היינט און וואס געשענט נאך מיתה, דאס שטייט זיכער נישט אין די שטר, נאר אונז צוטיילן זיינע ווערטער, אונז זאג מיר אז ער האט געמיינט צו זאגן פון היינט מיינט די גוף זאל ער קונה זיין, לאחר מיתה גייט מיינען די פירות. אבער אין מסכת גיטין איז אויך דא אזא סארט לשון, און דארטן איז דא א צד ספק צו זאגן קען זיין זיין כוונה האט געמיינט really ס'זאל זיין פון היינט אלעס, סיי די פירות און סיי די גוף. אלעס זאל זיין פון היינט, but א second שפעטער האט ער חרטה געהאט, און ער האט געזאגט ניין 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 איך האב נישט געמיינט פון היינט לאחר מיתה, in other words איך וויל אלעס זאל חל זיין לאחר מיתה, און ביי א גט גייט דאס נישט ארבעטן, but based אויף די צד וואלט עס דא אויך נישט געדארפט ארבעטן ווייל איך וואלט געדארפט זאגן איך וויל אלעס, איך האב טאקע געזאגט איך וויל דיך אלעס געבן, now I'm pulling back and I'm saying ניין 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 איך וויל נישט, I'm canceling that, אלעס זאל חל זיין לאחר מיתה. התנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה אין גיטין, א מענטש וואס געבט א גט פאר די פרוי און ער זאגט זי, דא האסטו דיין גט, מהיום פון היינט ולאחר מיתה, איז די הלכה, we're in limbo, גט ואינו גט, ס'איז א גט מסופק, און ס'איז נישט קיין זיכערע גט, פארוואס אונז האבן א ספק אויב די ווערטער לאחר מיתה איז like א תנאי, דער מאן נעמט זיך אויס די גט זאל חל זיין היינט מיט א תנאי אז ווען ער גייט שטארבן דאמאלס עט עס ווערן א גט, און היות ער איז געשטארבן דאמאלס איז מקוים געווארן די תנאי. קומט אויס די גט איז חל למפרע פון ווען ער האט עס איר געגעבן, דאס וואלט געווען איין צד, אדער קען זיין לאחר מיתה גייט מיינען no I'm pulling back from what I said till now, דער מאן האט חרטה וואס ער האט געזאגט אז ס'זאל קונה זיין פון היינט און ער מיינט נאר ס'זאל קונה זיין לאחר מיתה, אויב אזוי איז עס גארנישט ווייל א גט לאחר מיתה doesn't work. ממילא אונז ווייסן נישט וויאזוי צו פסק'נען, איז זי א ספק מגורשת. וואס מיינט א ספק מגורשת? ואם מת, אויב די מאן איז געשטארבען אן קיין קינדער חולצת, באקומט זי חליצה אויב זי וויל חתונה האבן נאכאמאל, ווייל קען זיין ס'איז נישטא קיין גט, די גט איז void, דארף זי האבן יבום. אבער יבום קען זי נישט האבן ולא מתייבמת, ווייל קען זיין ס'איז יא א גוטע גט, קומט אויס זי איז א גרושה, און א גרושה טאר נישט חתונה האבן מיט א יבם, ס'איז א real איסור דאורייתא פון אשת האח. אבער וואס זעהן מיר אין די משנה אין גיטין? דער לשון מהיום ולאחר מיתה איז א ספק לשון, אונז ווייסן מיר נישט קלאר וואס ס'מיינט. קען זיין לאחר מיתה גייט מיינען אלס א void canceling וואס איך האב געזאגט פריער מהיום. אויב אזוי וויאזוי קען די משנה דא מיט א זיכערקייט זאגן דער לשון ארבעט מ'זאל קונה זיין די נכסים? ס'וואלט געדארפט זיין א ספק און ס'זאל נישט חל זיין. זאגט די גמרא, התם דארט לגבי די גט, מספקא לן האבן אונז א ספק, אי תנאה הוה, אי חזרה הוה, אונז ווייסן נישט וויאזוי עס צו לערנען, קען זיין לאחר מיתה האט מיינט א תנאי אז די גט זאל נאך חל זיין לאחר מיתה, קען זיין ס'איז א חזרה that he's voiding out וואס ער האט געזאגט פריער און he's pulling back ס'זאל נאר חל זיין לאחר מיתה. אבל הכא דא לגבי די מתנה, הכי קאמר ליה, אזוי זאגט די נותן צו די מקבל, גופא קנה מהיום, די property זאל מען קונה זיין פון היינט, און פירי לאחר מיתה, ביי גירושין there's no two steps, ממילא מוז איך מפרש זיין, די ווערטער לאחר מיתה איז אדער א תנאי אדער א חזרה. ביי א מתנה איז זייער מעגליך מען זאל עס מקנה זיין אין צוויי different stages, so היום זאל זיין, זאל חל זיין די גוף זאל שוין אריבער גיין, און לאחר מיתה זאל חל זיין די rest. נאר אפשר ביי גירושין זאל מען אויך זאגן אז די פרוי זאל גע'גט ווערן מהיום און די מעשה ידיה, די profits וואס זי גייט אריינברענגען, דאס זאל נאר זיין לאחר מיתה, דאס ארבעט נישט ביי א גט, ווייל ביי א גט מוז זיין כריתות, כריתות מיינט disconnected completely אונז האבן נישט קיין שייכות מער, if there's any strings attached איז עס נישט קיין גוטע גט. געשטאנען אין די משנה, רבי יוסי אומר אינו צריך, ער דארף נישט צולייגן די ווערטער מהיום. אפילו אויב ער שרייבט נאר לאחר מיתה, גייען אונז אריינלערנען ס'זאל ארבעטן אויפן אופן וואס ס'ארבעט, no matter what it has to work, אונז גייען מיר דאס אריינלייגן פשט אין זיינע ווערטער. דערציילט די גמרא, רבה בר אבוה חלש, רבה בר אבוה איז קראנק געווארן, על לגביה רב הונא ורב נחמן זענען זיינע צוויי גוטע פריינט רב הונא און רב נחמן קומען אים באזוכן ביקור חולים. פאר זיי זענען אריינגעגאנגען האט מען אוודאי געשמועסט אין לערנען, so אמר ליה רב הונא לרב נחמן, בעי מיניה, פרעג פון רבה בר אבוה, הלכה כרבי יוסי או אין הלכה כרבי יוסי לגבי די שאלה, ער זאגט אז מען דארף נישט שרייבן מהיום, איז די הלכה אזוי ווי רבי יוסי לגבי די הלכה אדער נישט? אמר ליה האט רב נחמן געענטפערט, טעמיה דרבי יוסי לא ידענא, איך פארשטיי נישט זיין סברה, פארוואס האלטסטו, פארוואס האלט ער אז מען דארף נישט שרייבן מהיום, איי קענט אנדערסטענד איט, הלכה איבעי מיניה זאל איך אים פרעגן טאמער מען פסק'נט אזוי? איך וויל, איך מוטשע זיך נאך צו פארשטיין זיין basic understanding פון זיין פסק, דו ווילסט איך זאל שוין פרעגן טאמער ס'איז אזוי די הלכה? אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו רב נחמן, את בעי מיניה, דו פרעג אים אי הלכה אי לא, אויב אזוי איז די הלכה, וטעמיה, די reasoning פאר זיין סברה, אנא אמינא לך, trust me, איך וועל דיך עס שוין מסביר זיין. פיין, האט ער געפאלגט, בעי מיניה, רב נחמן האט געפרעגט רבה בר אבוה די הלכה אזוי ווי רבי יוסי אדער נישט? אמר ליה האט רבה בר אבוה געזאגט, הכי אמר רב, אזוי האט רב גע'פסק'נט, יא, הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי. וואס איז די נפקא נאכדעם וואס רב הונא און רב נחמן זענען ארויסגעגאנגען פון די הויז פון רבה בר אבוה, אמר ליה האט רב הונא געזאגט צו רב נחמן, היינו טעמא דרבי יוסי, איך האב דיר געזאגט איך גיי דיר מסביר זיין די reasoning, let me tell you. דאמר וואס ער זאגט זמנו של שטר מוכיח עליו, די date אין די שטר מיינט אז ס'זאל שוין אנהייבן right away פון יענע צייט, ווייל אויב ער וואלט ס'זאל נאר חל זיין לאחר מיתה וואלט ער נישט געשריבן די date פון די שטר, ס'שטייט לאחר מיתה ווייסט מען נאכדעם וואס ער גייט שטארבן there's no reason פאר א date, אויב האסטו יא געשריבן א שטר א date אין די שטר, אפילו האסט נישט געשריבן מהיום, גייט מען קונה זיין די קרקע right away און די פירות גייען טאקע נאר אריינקומען לאחר מיתה. תניא נמי הכי האבן מיר אויך אזוי געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אינו צריך ער דארף נישט שרייבן אין די שטר מהיום, פארוואס? מפני שזמנו של שטר מוכיח עליו, דו שרייבסט אריין די date פון די שטר that's good enough אז די גוף זאל שוין קונה זיין פון היינט און די פירות זאלן קומען לאחר מיתה. בעא מיניה רבא מרב נחמן, האט רבא געפרעגט א שאלה פון רב נחמן, בהקנאה מאי, א שטר וואס שטייט דארטן א לשון פון א קנין, דאס הייסט ער שרייבט א שטר אז די עדים האבן געמאכט א קנין, זיי האבן קונה געווען די קרקע פאר די מקבל, א רעגולער מתנה איז די עצם איבערגעבן די מתנה וואס געבט עס אים איבער, און קרקע ווען מען געבט איבער די שטר דאס מאכט די קנין, so די שאלה איז אויב מען האט געמאכט ער האט געשריבן א לשון פון קנין how does that work? רבי יהודה דינגט זיך מיט רבי יוסי אפילו ביי אזא סארט שטר אז ס'פעלט אויס די ווארט מהיום און טאמער נישט גייט זיין א פראבלעם אדער נישט אפילו ער האט נישט אריין געשריבן די פאקט ס'איז א שטר מיט א date that's good enough ס'איז זייער מעגליך רבי יהודה וואס האלט מ'דארף שרייבן מהיום איז נאר ביי א רעגולער שטר מתנה אבער א שטר וואס שטייט א קנין קען זיין רבי יהודה איז מודה צו רבי יוסי מ'דארף נישט שרייבן מהיום פארוואס? ווייל א שטר וואס שטייט קנין מיינט אז די מתנה איז חל דורך די קנין וואס די עדים האבן געמאכט, און א מענטש מאכט נישט סתם אזוי א קנין, א מענטש וואס מאכט סתם אזוי א קנין גיי איך אננעמען אז ער האט געמיינט ס'זאל חל זיין immediately, מה שאין כן א רעגולער שטר מתנה, היות די מתנה איז חל ווען מ'געט עס איבער, און ער שרייבט לאחר מיתה, then there's no reason צו טראכטן אז ער האט געמיינט ס'זאל חל זיין מיד. דא אז ער האט געשריבן אז מ'האט עס קונה געווען, דאס מיינט אז ער האט שוין געוואלט ס'זאל קונה זיין פון יעצט. אמר ליה האט ר' נחמן געענטפערט בהקנאה א שטר הקנאה איז רבי יהודה מודה צו רבי יוסי אז אינו צריך ער דארף נישט שרייבן מהיום ווייל מסתם האט ער געמיינט טאקע ס'זאל חל זיין immediately. דערציילט די גמרא, רב פפא אמר רב פפא דינגט זיך אויף די שיטה ער האלט אז ס'איז נישט אזוי פשוט נישט יעדע מאל וואס ס'דא א שטר קנין גייט עס ארבעטן right away. איכא אקנייתא דצריך, ס'דא שטרות וואס שטייט דארטן וועגן קנין און מ'דארף יא אריין שרייבן מהיום, ואיכא אקנייתא ס'דא שטרות דלא צריך וואס פעלט נישט אויס מהיום, און רב פפא איז מפרש זיינע ווערטער. טאמער שטייט אנהייב די שטר אקנייה, זייטס עס קונה פאר אים, אין other words די עדים שרייבן אז די נותן מתנה האט זיי געהייסן זייטס אזוי גוט זייטס קונה די מתנה פאר די מקבל. און צום סוף, ביי די end פון די שטר, האבן זיי געשריבן וקנינן מיניה, אונז האבן אים געפאלגט, די עדים זאגן עדות, אונז האבן מיר קונה געווען די קרקע פאר דעם מקבל, איז דאמאלס לא צריך דארף ער נישט שרייבן מהיום, ווייל מן הסתם די דעת פון די נותן איז אז די קנין זאל חל זיין right away, ווייל בדרך כלל ביי די שטרות וואס שטייט דארטן קנין, שרייבט מען די action צוויי מאל, די עדים שרייבן די נותן האט זיי געזאגט עס קונה צו זיין, אקנייה, זייטס עס קונה פאר אים, און נאכדעם דערציילן זיי, אונז האבן מיר עס טאקע קונה געווען אזוי ווי ער האט געהייסן, וקנינן מיניה, אזוי אזוי האבן מיר געטון. now אז איינער העט גוט צוהערן בשעת מען ליינט א כתובה, אויב מען מאכט אויף די אויערן און די בעל קורא, דער וואס ליינט די כתובה, זאגט עס ארויס זייער קלאר, it's not so common actually אז מען זאל עס ארויס זאגן קלאר, קען מען הערן אז צום סוף דערמאנט מען דארטן די עדים, פאר מען דערמאנט די עדים זאגט מען וקנינן מינהון דלא כאסמכתא ודלא כטופסא דשטרא, הכל שרי וקיים נאום משה יענקל בן חיים עד, נאום יעקב ראובן בן גדליה עד. so גייט מען אויכעט איבער, מען זאגט נאכמאל איבער אז אונז האבן געמאכט די קנין, אונז האבן געזען ווי מען מאכט די קנין. הרב אריה לייב שטיינמאן אין זיין ספר, איז דא א ספר איש האמת שרייבט ער אז really די ליינען די כתובה איז א תפקיד וואס באלאנגט פאר די שמש. היינטיגע צייטן איז געווארן א גאנצע כיבוד, מען געבט עס פאר א דיין, מען געבט עס פאר א חשוב'ע איד, אבער קען זיין ווייל די עברי איז אזוי שווער, געבט מען עס פאר א תלמיד חכם, דער שמש זיין ציין וועלן ארויספאלן, ממילא האט מען עס אים נישט געגעבן מער, מען האט עס געגעבן פארן דיין. אבער אמאל האט מען מכבד געווען רבי חזקאל אבראמסקי זאל ליינען די כתובה, האט ער זיך אנגערופן, דאס איז נישט קיין איך בין, ס'איז א תפקיד פאר א שמש, איך בין נישט קיין שמש, וואס געסטו מיר אזא תפקיד? רבי אריה לייב האט געזאגט אז היינט די חשובסטע כיבוד וואס מען קען געבן איז די ברכה אחריתא. זאגט ער אז יארן צוריק איז די עיקר ברכה די גרעסטע כיבוד געווען די קערצטע ברכה די ערשטע ברכה. אונז זעהן מיר פון דעם זעהט מען אבער ס' change ט זיך according to the times. די גאנצע ענין פון כבוד איז איין שטיק דמיון. איך זאג נישט אז איך האב עס נישט ליב, אבער די גאנצע ענין פון כבוד איז סתם דמיון. מענטשן decide דאס איז א חשובע זאך און ממילא ווערט מען שוין jealous און מען ווערט שוין באליידיגט מען צוקריגט זיך מיט מענטשן ווען מען האט נישט באקומען די כיבוד. ביי עליות אין שלחן ערוך זעהט מען אז וואס פריער די עליה איז עס חשוב'ער. שלישי איז חשוב'ער ווי רביעי, רביעי איז חשוב'ער ווי חמישי, חמישי איז חשוב'ער ווי שישי. גראדע ביי אחרון ברענגט די משנה ברורה אז ס'איז א דבר חשוב ווייל ס'איז עפעס א ענין פון א סיום, מ'ענדיגט צו די פרשה ממילא איז א חשוב'ע זאך. על פי קבלה האט שישי א חשיבות, אבער ביי די ליטווישע, די חשוב'סטע עליה, די ראש ישיבות די רבנים באקומען די דריטע עליה. מפטיר בעצם זעהט מען אפילו קען מען געבן א קטן צו ליינען זעהט מען עס נישט אזא חשוב'ע עליה, נאר וואס אין היינטיגע צייטן וואס מער מען זאגט איז מער חשוב, די זעלבע זאך א ברכה אחרית איז די לענגסטע ברכה ממילא איז דאס געווארן די חשוב'סטע ברכה, מפטיר ס'איז די לענגסטע עליה ווייל מען זאגט די אלע ברכות, די ליינען איז טאקע קורץ אבער די ברכות זענען לאנג ממילא איז געווארן א חשוב'ע זאך, especially אז מען קען נאך צולייגן אזא ניגונ'דל מען קען אזוי אונטערברומען דעמאלטס ווערט עס גאר א חשוב'ע זאך. so זאגט ער, טאמער האט מען עס געשריבן אויף דער סדר, וקנינן מיניה האט אונז געהייסן קונה זיין, אקנייה, מען זאל עס קונה זיין, וקנינן מיניה, נאכדעם דערציילן זיי אז מען האט עס טאקע קונה געווען, דעמאלס פעלט נישט אויס צו שרייבן. טאמער האט מען געזאגט אנהייב די שטר קנינן מיניה, זיי דערציילן אונז האבן מיר אזוי געטון, ואקנייה, און נאכדעם זאגן זיי, ער האט אונז עס געהייסן אז אונז זאלן מיר אזוי טון, צריך דעמאלס דארף ער יא שרייבן מהיום, פארוואס איז no proof אז ער געוואלט די קנין זאל חל זיין right away. דאס הייסט רב פפא האלט. יא יא, דאס הייסט רב פפא האט געהאלטן דאס וואס שטייט א לשון קנין אין די שטר אז ס'זאל ארבעטן right away אפילו אויב מ'האט נישט געשריבן מהיום איז נאר ווען ס'דא א עקסטרע לשון פון קנין. דורך דעם איז מוכח אז ס'דא עפעס א יפוי כח ער מאכט עס שטערקער אז די לוקח זאל זוכה זיין שוין פון יעצט ממילא אויב אנהייב האט ער געזאגט א לשון אקנייה די בעל הבית האט אים געהייסן קונה זיין, און נאכדעם שרייבט ער נאכאמאל וקניינא אונז האבן אזוי געטון, איז דא א יתר לשון מיינט עס שוין געשען פון יעצט. די לשון אקנייה לבד אז די עדים זאלן שרייבן וואלט געווען גענוג, ער האט צוגעלייגט עקסטרע ווערטער וקניינא אז האבן אזוי געטון אזוי ווי ער האט געהייסן, איז עס א יתר לשון, ס'איז א יפוי כח, ס'איז געשען שוין פון יעצט. מה שאין כן אויב ער דערמאנט קודם וקניינא אז די עדים דערציילן אונז האבן מיר עס מקבל געווען פאר די מקבל, אבער באמת די עדים אליינס האבן נישט קיין כח זוכה צו זיין פון ראובן און געבן פאר שמעון. קומט אויס ווען זיי זאגן אונז האבן עס געטון, who says you are authorized dealer, עס אוועקצוגעבן אז די בעל הבית האט דיך עס געהייסן צו טון, איז נישטא קיין יתר לשון, ס'איז נאר א ביאור, ווער האט מיך געשיקט דאס צו טון, איך דערצייל דיך די בעל הבית האט עס געטון, ממילא דארף מען דערציילן. קומט אויס מיט דעם איז נישטא קיין יתר לשון און נישט קיין יפוי כח אז ער האט עס קונה געווען פון יעצט, און טאמער ער האט נישט געשריבן מהיום, דאמאלס גייט ער נאר זוכה זיין לאחר מיתה, and that doesn't work, פארדעם צריך מוז מען אריינשרייבן. so גייט מען יא מוזן אריינשרייבן מהיום. דו זאגסט די שטן פארדרייט דא, כ'מיין פון אלע צייטן די לעצטע פיר יאר איז דאס פון די שווערסטע טעג, סיי די פארקוקן און סיי די עצם פארלערנען, ס'איז געווען א hectic טעג נעבעך, און ממילא יא, כ' share עס ווייל יעדער האט אמאל א נסיון, ס'קומט אן שווער צו לערנען, מ'זאל זיך מחזק זיין אז אפילו ס'קומט אן שווער, ס'איז ווערט, ס'איז כדאי, it's worth the effort, it's worth the hard work. און ממילא זאגט די גמרא דא צריך דארף מען יא אריין שרייבן היום ווייל אן דעם מיינט עס נישט, ווייס איך נישט אז די קנין זאל חל זיין right away. מתקיף לה רב חנינא מסורא, האט רב חנינא מסורא געפרעגט א קשיא, מי איכא מידי איז דען דא א זאך דאנן לא ידעינן, אונז די חכמים די רבנים ווייסן נישט די פרטים ווייל רוב חכמים קענען נישט די חילוק פון די לשון וועלכע לשון מ'האט גענוצט ערשט און וועלכע לשון מ'האט געשריבן צווייט, וסופרי יודעין, די סופרים ווייסן יא אז exactly אזוי האבן זיי געוויינט, היות די סופרים וואס שרייבן שטרות זענען נישט בקי אין די חילוקים, אויב אזוי וויאזוי קען מען קובע זיין אויב ס'איז געווען according צו די דעת פון די נותן? דערציילט די גמרא, שאלינהו לספרי דאביי, האט מען געפרעגט די רבנים פון די בית דין פון אביי, וידעי, זיי האבן געוואוסט די חילוק, ולספרי דרבא, זיי האבן געפרעגט די סופרים פון רבא, וידעי, זיי האבן אויך געוואוסט די חילוק. מען זעט דא אז, מען זעט א זאך, א similar זאך, סיי ביי סופרות, און אסאך מאל ביי שחיטה, צו האבן דא שוחטים אין די group, אז דער אומן אמאל, דער שוחט, דער סופר, איז א גרעסערע בקי ווי א רב וואס פסק'נט שאלות. פארוואס? זיי deal ן דערמיט יעדן טאג. די הצלה members קענען עדות זאגן, אפילו מען גייט אריין, עס ארויפקומט דא א paramedic, ס'איז וויכטיג ער זאל הערן, די paramedics ווייסן, אמאל קענען זיי באמערקן א זאך אויף א EKG וואס די דאקטער אליינס וועט נישט באמערקן, וואס איז פשט? ער איז א גרעסערע בקי ווי די דאקטער? ניין, אבער היות ער deal ט מיט EKGs יעדן טאג, ער זעט עס יעדן טאג, קען ער צוטרעפן פרטיות'דיגע זאכן, דקות'דיגע זאכן, וואס די דאקטער אליינס וואלט נישט באמערקט. זאגט די גמרא להלכה, רב הונא בריה דרב יהושע אמר, בין אקנייה וקנינן מיניה, סיי טאמער ערשט האט ער געשריבן אנהייב די שטר, כ'האב עס קונה געווען, צום סוף אז ער האט עס געהייסן קונה זיין, און צום סוף האט ער געשריבן וקנינן מיניה אונז האבן אזוי געטון, בין אז ער האט געשריבן אנהייב קנינן מיניה און נאכדעם געשריבן ואקנייה, לא צריך דארף ער נישט שרייבן די ווארט מהיום אפילו לויט ר' יהודה. רב הונא בריה דרב יהושע האלט אזוי ווי ר' נחמן אז יעדע שטר וואס שטייט א קנין פעלט שוין נישט אויס צו שרייבן די ווארט מהיום. ווייל ווען עס שטייט אין די שטר ודכרין פתקמא דהוה באנפנא, דאס איז basically א זכרון דברים פאר די transaction וואס איז געווען אין front פון אונז, א שטר וואס איז נישט די actual transaction, ס'איז נאר א ראיה אויף די transaction, נישט די actual שטר מתנה. פליגא איז א מחלוקת רבי יהודה און רבי יוסי. רבי יהודה דארף מ'זאל יא שרייבן אפילו ביי אזא שטר מהיום, היות ס'שטייט נישט קיין קנין אין די שטר מיינט נישט אז די קנין זאל חל זיין right away. אמר רב כהנא, האט רב כהנא דערציילט, אמריתה לשמעתא, איך האב געזאגט דער give and take דא, קמיה דרב זביד מנהרדעא, ואמר לי און ער האט מיך געזאגט, אתון הכי מתניתו לה, עטץ לערנט עס אזוי אין א שאלה, רבא האט געפרעגט רב נחמן א שאלה וועגן א שטר וואס שטייט קנין, און רב נחמן האט אים געענטפערט. זאלסטו וויסן, אנן הכי מתנינן לה, אונז זעמיר צוגעגאנגען צו דער גאנצע give and take אלס א פסק, אז אמר רבא אמר רב נחמן, רבא האט געזאגט אין נאמען פון רב נחמן בהקנאה, א שטר מקנאה, א שטר פון קנין, מודה איז רבי יהודה מודה צו רבי יוסי שאינו צריך מען דארף נישט שרייבן היום, נישט קיין חילוק אין וועלכע סדר, בין אקנייה וקנינא מיניה, סיי טאמער האט ערשט געשריבן אקנייה און נאכדעם געשריבן וקנינא מיניה, בין קנינא מיניה ואקנייה, ביי ביידע פעלער לא צריך פעלט נישט אויס צו שרייבן היום, און ווייל ס'שטייט א לשון פון קנין, that's good enough דאס מיינט שוין פון יעצט. נאר א שטר וואס שטייט בדכרין פתקמא דהוה באנפנא אז סתם א זכרון דברים, דעמאלס איז פליגא די מחלוקת פון רבי יהודה און רבי יוסי. אבער even though אונז האבן שוין גע'פסק'נט אזוי ווי רבי יוסי אז מ'דארף נישט שרייבן מהיום, ווייל די זמן פון די שטר איז גענוג צו ווייזן אז ס'איז פון היינט, מיט דעם אלעם ברענגט דער רשב"ם אז ער האט געזען אין די דברי הגאונים ז"ל דלמעשה נהגו לכתוב מהיום כדברי רבי יהודה. ס'איז א מנהג, ס'קען זיין ס'איז נישט, ס'האלט נישט ריק, אבער אזוי האט מען זיך געפירט דעמאלס, מ'האט יא אריינגעשריבן די ווארט מהיום. טאמער האסט אבער געשריבן א לשון קנין, איז לכולי עלמא דארף מען נישט שרייבן להיום אפילו להלכה למעשה. געשטאנען אין די משנה, הכותב נכסיו לבנו לאחר מותו וכו', די משנה זאגט, אויב די זון האט פארקויפט די נכסים בשעת די טאטע האט נאך געלעבט, די טאטע האט פארשריבן די נכסים צו די זון, ווען זאל עס חל זיין? לאחר מיתה. אינצווישן האט די זון פארקויפט די נכסים בשעת די טאטע האט נאך געלעבט, איז די הלכה די buyer האט גארנישט ביז ער גייט שטארבן, פארוואס נישט? די קרקע ווייל ס'באלאנגט נאך פארן טאטן ממילא קען ער עס נישט פארקויפן it's not gonna work, איז משמע אבער נאכדעם וואס די טאטע גייט שטארבן גייט די לוקח יא קונה זיין די נכסים. די גמרא גייט דן זיין וואס וועט זיין ווען די זון איז געשטארבן בחיי האב, וואס געשענט צו די buyer, גייט ער אויך קונה זיין אדער נישט? איתמר האבן געלערנט אין א המשך צו די משנה, מכר הבן בחיי האב, אויב די זון האט פארקויפט די נכסים בשעת די טאטע האט געלעבט, ומת הבן בחיי האב, די זון איז געשטארבן בשעת די טאטע האט נאך געלעבט. קל"ו עמוד ב', אמר רבי יוחנן, לא קנה לוקח, ער איז גארנישט קונה, די buyer האט גארנישט באקומען, נאר וואס דען, ס'גייט צוריק גיין צו די אנדערע יורשים פון די טאטע, אבער נישט צו די יורשים פון די זון וואס איז נפטר געווארן, in other words, היות די זון פארקויפט צו א צווייטן, he is out of the picture, ער האט זיך מסלק געווען פון די דיעל, און היות זיינע קינדער קענען נאר ירש'נען וואס ער וואלט געדארפט באקומען, דא וואס ער האט געדארפט באקומען איז שוין ביי די buyer, so די קינדער are totally discontinued פון די ירושה, they're out of the picture completely, און היות למעשה איז עס נישט אנגעקומען צו אים, אויב אזוי האבן נישט זיינע קינדער וואס זענען די נכדי פון די נותן פון די זיידע באקומען גארנישט, וואס דען? ס'גייט צוריק גיין צו די יורשים פון די זיידע פון די טאטע נישט צו די קינדער פון דער וואס איז נפטר געווארן פריער. וריש לקיש אמר קנה לוקח, די second די טאטע שטארבט גייט די buyer יא קונה זיין. די גוף האט ער קונה געווען שוין בשעת די מכירה ווייל די זון האט עס אים פארקויפט דאס האט ער געקענט פארקויפן, די אכילת הפירות האט ער זוכה געווען ווען די טאטע איז געשטארבן. רבי יוחנן אמר לא קנה לוקח האט גארנישט קונה געווען די buyer ווייל קנין פירות כקנין הגוף דמי. ווען מען קויפט עפעס וואס מען האט נאר די רעכטן אין די פירות ביסטו די primary owner. In other words, ווען א מענטש האט א קנין אויף די גוף פון א חפץ, ראובן, שמעון האט די קנין אויף די פירות פון די חפץ, ווער איז די real owner? ווער איז די main owner? ווער איז די ריכטיגע בעל הבית? מצד אחד קען איך זאגן, וואס איז די תכלית פון די דיעל? די פירות, right? די profits. אויב אזוי דער וואס האט די פירות ער איז די real owner. But פון די אנדערע צד קען איך זאגן אז די real owner איז דער וואס האט די קנין פון די גוף, פון די actual קרקע לאמיר עס רופן, ווייל ער האט די עצם חפץ, די עצם קרקע. So רבי יוחנן האלט אז די בעל הבית, ווער איז די main owner? דער וואס האט די קנין פירות. פארדעם האלט ער קנין פירות כקנין הגוף דמי. אויב אזוי, דער טאטע וואס האט די קנין פירות, ער איז די main owner. אויב אזוי האט די זון נישט געהאט קיין שום רעכט עס צו פארקויפן. קומט אויס די זון האט פארקויפט די ברוקלין ברידזש. ס'האט נישט חל געווען בכלל. נאר ס'איז כאילו ער נעמט זיך אויס א תנאי אז אויב eventually גייט ער אפקויפן די ברוקלין ברידזש, דעמאלס גייט עס right away אריבערגיין צו די buyer. אויב אזוי ווען די זון האט געלעבט בשעת די טאטע איז געשטארבן האט די זון זוכה געווען, די second די זון האט זוכה געווען גייט עס אריבערגיין right away צו די buyer. וואס האט געלערנט אין די משנה אז מכר הבן אין ללוקח בהן כלום ביז די טאטע גייט שטארבן איז משמע אבער לאחר מיתה גייט די לוקח יא זוכה זיין, דאס איז נאר ביי א פאל ווען די טאטע איז געשטארבן בשעת די זון האט געלעבט, די טאטע איז געשטארבן איז עס אנגעקומען די נכסים די גוף מיט די פירות צו די זון, אויב אזוי האט די זון'ס מכירה חל געווען, אבער אויב איז די זון געשטארבן בחיי האב איז עס קיינמאל נישט אנגעקומען צו אים, אויב אזוי איז די מכירה גארנישט ווייל ער האט פארקויפט א זאך וואס באלאנגט נישט צו אים. וריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט, קנה לוקח די buyer האט קונה געווען נאכדעם וואס די טאטע איז געשטארבן, ווייל קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי, ס'הייסט נישט אזוי ווי די owner פון די actual נכסים. אויב אזוי די קנין פירות פון די טאטע האלט נישט צוריק די ownership פון די זון, really איז די זון די real owner, אויב אזוי האט ער געהאט א רעכט צו פארקויפן, איז די מכירה יא חל. so די משנה וואס האט געלערנט אז מכר הבן אין ללוקח בהן כלום עד שימות האב, איז משמע לאחר מיתת האב גייט די לוקח יא זוכה זיין, רעדט זיך סיי ביי א פאל וואס די טאטע איז געשטארבן בחיי הבן, סיי ביי א פאל ווען די זון איז געשטארבן בחיי האב, ווייל ביי ביידע פעלער איז שייך באלאנגט עס צו די buyer. זאגט די גמרא, פארוואס דארף איך האבן דעם מחלוקת נאכאמאל, די קנין הפירות קנין הגוף דמי, צו לאו כקנין הגוף דמי, והא פליגי בה חדא זימנא, אונז האבן שוין געלערנט דעם מחלוקת, ריש לקיש און רבי יוחנן האבן זיך שוין געקריגט איינמאל אויף דעם. דאיתמר האבן געלערנט, המוכר שדהו לפירות, דער לוקח קויפט די פירות וואס קומט ארויס לאמיר זאגן פאר 5 יאר, ווען ס'ענדיגט זיך די 5 יאר גייט עס צוריק גיין צו די seller, איז רבי יוחנן אמר, וואס איז די הלכה לגבי ביכורים? so רבי יוחנן זאגט, מביא ער קען ברענגען די די buyer וואס האט געהאט א temporary purchase פאר 5 יאר, ברענגט די ביכורים וקורא און ער גייט זאגן די פרשה פון ביכורים. ער זאגט, יא, ארמי אובד אבי והביאני אל המקום הזה, ועתה הנה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתתה לי ה', באשעפער טייערער, האסט מיך געגעבן די קרקע, עס איז מיינס, איך בין דיר דאנקבאר, איי דו own סט עס נישט permanently, יעצט ביסטו די manager, די owner פון די property, it's as if you own it. וריש לקיש אמר מביא, ברענג עס טאקע, ואינו קורא אבער ליינען די פרשה פון ביכורים דאס נישט. און די גמרא איז מסביר וואס איז די סברת המחלוקת. רבי יוחנן אמר מביא וקורא ער ליינט עס און ער קען ליינען די פרשה קסבר ער האלט קנין פירות כקנין הגוף דמי, ער איז די real owner קען ער רואיגעהייט זאגן האדמה אשר נתתה לי ה' ווייל ער האט די פירות הייסט ער די owner. וריש לקיש אמר מביא ואינו קורא ער קען נישט ליינען די פרשה פון ביכורים ווייל קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי ער איז נישט די real owner קען ער נישט זאגן אשר נתתה לי ה' קען ער נישט ליינען בכלל די גאנצע פרשה פון ביכורים. but ברענגען ביכורים דארף ער יא, even though ער זאגט נישט האדמה אשר נתתה לי השם, איז נאך אלץ דא די אנדערע פסוק ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך, וואס איז משועבד פאר דיר, even though די קרקע איז נישט דיינס, ממילא דארפסטו עס ברענגען אבער נישט ליינען. so דאס איז קלאר אז דו גייסט אין די grocery store און די fruit store און דו קויפסט א box פון פירות, זיכער נישט דו דארפסט ליינען און נישט אפילו ברענגען, דארפסט זיכער נישט ליינען, פארוואס? ס'האט נישט קיין שייכות צו די קרקע, ס'איז נישט מארצך, ס'איז נישט מהאדמה אשר נתתה לי השם. דא אבער למעשה האט א שעבוד אין די קרקע פאר די פירות, אויב אזוי קען ער זאגן מארצך זאל ער ברענגען אבער נישט ליינען. אבער bottom line, אונז זעהן מיר שוין די מחלוקת פון רבי יוחנן און ריש לקיש לגבי קנין פירות טאמער ס'הייסט קנין הגוף אדער נישט, פארוואס דארף איך האבן נאכאמאל די מחלוקת דא? זאגט די גמרא אמר לך רבי יוחנן, רבי יוחנן וועט דיך זאגן אף על גב דבעלמא even though סתם אזוי האב איך געזאגט אז קנין פירות כקנין הגוף דמי, הכא איצטריך דא ביי די מעשה דארף איך דיך לאזן הערן אז ס'איז א חידוש אז נאך אלץ קנין פירות כקנין הגוף דמי, דא ווען מ'רעדט וועגן די טאטע וואס געט עס אוועק פאר די זון, ער געט אוועק די גוף פון די קרקע בחייו, די זכות פון פירות האלט ער פאר זיך, דארף איך אויך וויסן אז קנין פירות איז כקנין הגוף דמי, פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא איך וואלט געוואלט מיינען אז אבא לגבי בריה אחולי אחיל, די טאטע איז מוחל פאר זיין זון און really געט ער אוועק די גאנצע זאך אפילו די פירות יעצט. און די קנין פירות וואס ער זאגט ער האלט עס פאר זיך איז נישט real, סך הכל ער וויל האבן אביסל access פאר די פירות, אבער באמת מאכט ער א full fledged קנין פאר די זון. קא משמע לן לאט מיך רבי יוחנן הערן ניין אפילו דא איז קנין פירות נאך אלץ קנין הגוף ס'הייסט נאך אלץ די טאטעס. רבי שמעון בן לקיש אמר אף על גב דבעלמא even though סתם אזוי האלט איך קנין פירות לאו כקנין הגוף דמי, הכא איצטריך דא דארף איך מיך לאזן הערן בפירוש ווייל סלקא דעתך אמינא כ'וואלט געוואלט מיינען כל לגבי נפשיה, ווען דער מענטש רעדט ער האלט איבער די חלק פאר זיך אליינס, ער האלט די פירות ביי אונזער פאל, דער טאטע האלט די פירות פאר זיך, איז אפילו במקום בריה נפשיה עדיפא ליה, אפילו ביי זיך, ער deal ט מיט א זון, אבער ער האט זיך נאך אלץ ליב מער פון זיין זון, און היות ער לאזט איבער די פירות פאר זיך, האט ער אויך א קנין אין די גוף פון די נכסים, אויב אזוי זאל עס נישט חל זיין, קא משמע לן, לאזט מיך ריש לקיש הערן, ניין, אפילו ביי די פאל, קנין פירות הייסט נישט כקנין הגוף דמי. אין other words. ס'דא א סברה צו זאגן אז דא איז קנין הפירות פון דער טאטע שוואכער ווי אלע אנדערע פלעצער, און ס'דא א סברה צו זאגן אז די קנין פירות פון דער טאטע דא איז שטערקער ווי אלע אנדערע פלעצער. די צד אז דא איז שוואכער, היות מ'רעדט וועגן דער מקבל הגוף איז זיין אייגענער זון, און ממילא מן הסתם האט ער עס געגעבן מיט א ברייטקייט האט אים געגעבן די גאנצע זאך. די צד צו זאגן אז דא אז קנין פירות איז שטערקער ווי אנדערע פלעצער, היות ער האט איבערגעלאזט די פירות פאר די נענטסטע מענטש וואס איז נאר שייך, ווער איז די נענטסטע מענטש צו א מענטש? זיך אליינס! אויב אזוי איז דא א צד צו זאגן אז קנין פירות פון דא איז שטערקער ווי רעגולער, און אפילו פאר ריש לקיש איז כקנין הגוף, לאט מיך הערן ניין ס'איז נישט אזוי. ס'דא א famous ווארט פון די קאצקער אין אונזער פרשה, לך לך, גיי צו דיר אליינס. In other words, אמאל קען א מענטש טראכטן אז איך דארף זיין אזוי ווי יענעם, איך דארף זיך צוגלייכן צו מיין חבר, איך דארף אויסזען אזוי ווי אים, איך דארף טון אזוי ווי אים. זאגט דער פסוק, לך לך, גיי צו דיין designated path, צו דיין designated capabilities, טו די בעסטע וואס דו קענסט, שארף דיך אויס דיינע אייגענע כוחות, און דארפסט דיך נישט, דארפסט זיך נישט אויספאפן, גיי נישט אזוי ווי יענעם, און דער קאצקער זאגט, און דער וועג איז א ווייטער, גיי צו דיר אליינס, און דער וועג איז גאר א ווייטער. מ'זאגט אז ס'איז אמאל געפארן א גנב, ער האט געוואלט כאפן עפעס א גוטן פיש, ער האט געוואלט איין גניבה און ער זאל האבן מנוחה, ער זאל קענען retire ן, איז ער געפארן קיין אנטווערפן, אנטווערפן איז ידוע איז דא דארטן די די business district, די diamond district איז דארט אמאל געווען די main פלאץ פון diamonds, ס'האט געהייסן די בערזע, און ער האט זיך ארום געדרייט דא און דארט, ער האט גע try ט צו כאפן עפעס א פיש מיט גוטע דיימאנטן, אבער געזען די security was too strong, עס איז נישט געווען מעגליך, מען קען נישט גנב'נען. האט ער מחליט געווען ער גייט follow ען איין גביר וואס ער פארשטייט, מסתמא האט ער דא געקויפט אסאך זאכן, און ער וועט גנב'נען פון דעם וואס ער האט געקויפט. פיין, ערלעדיגט. ער איז נאכגעגאנגען, ער האט געזען ווי ער קויפט, ער follow ט אים, און ער זעט ער פארט ארויף אויף א שיף. איז ער מיטגעגאנגען, ער האט געקויפט א ticket איז ער מיטגעגאנגען. ער האט געווארט פאר שעת הכושר, די גאנצע נסיעה גע try ט גע try ט, there was no opportunity, ער האט נישט געקענט טרעפן. אויפן וועג אראפ פון די שיף, קומט צו דער גביר צו זאגט אים, זאגט אים מיין טייערע פריינד, listen to me carefully, איך האב שוין באמערקט אין אנטווערפן ווי דו follow סט מיך. איך האב געזען ווי דו קומסט ארויף אויפן שיף, איך האב געוואוסט דו וואס דו ווילסט, איך האב געוואוסט דו ווילסט גנב'נען. איך האב עס אבער באהאלטן אין די בעסטע פלאץ זאלסט עס נישט קענען געבן, זאלסט נישט קענען טרעפן. ווי האב איך עס געלייגט? אין דיין אייגענע בגדים, איך האב געוואוסט דארטן אליינס גייסטו זיכער נישט זוכן. זאגן די ספרי מוסר, א מענטש זוכט אלעמאל די טובות, די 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 diamonds וואס טוט זיך ביי יענעם, ער וויל זיין אזוי ווי יענעם, קוק ביי דיר אליינס האסט אזויפיל גוטע זאכן פאר זיך אליינס, דארפסט נישט זוכן דווקא נאכצומאכן יענעם, האסט אזויפיל אייגענע מעלות, you good alone. איך געדענק איך בין געווען א בחור אין ישיבה, אין מתיבתא קעמפ איז געווען צוויי די צוויי בעסטע בחורים, they had like a unofficial contest ווער ס'קען שלאפן ווייניגער און לערנען מער, איינער האט אפילו געהאט א vibrating alarm clock און האט צוגעבינדן צו זיין קאפ, און איך ווייס איינער וואס ביידע בחורים האבן זיך אפגערעדט אז ער קען נישט פארשטיין ווי אזוי די אנדערע קען לערנען אזויפיל שעה און שלאפן אזוי ווייניג, זיי האבן זיך ביידע אליין צושטאכן ביז זיי האבן געפלאצט און יא, it didn't work anymore, זיי האבן געשלאפן אפאר טעג almost straight און ס'האט זיך אויסגעלאזט, אבער מ'דארף קוקן אויף זיך אליינס, וואס קען איך טון די בעסטע? איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש האט רבי יוחנן געפרעגט א קשיא צו ריש לקיש, א מענטש וואס געבט זיינע נכסים פאר multiple מענטשן איינס נאכן צווייטן, ער זאגט, נכסי לך, קודם צו ראובן, ואחריך ווען ראובן שטארבט, יירש פלוני, זאל שמעון עס באקומען, נישט די יורשים פון ראובן, נאר שמעון זאל עס באקומען, ואחריך נאכדעם וואס שמעון שטארבט, יירש פלוני זאל עס גיין צו לוי. so בפשטות איז משמע, ער געבט פאר די ערשטע פאר די צווייטע נאר די זכות און פירות בשעת זיי לעבן, די גוף פון די נכסים זאל גיין צו די דריטע ווייל ער איז די איינציגסטע וואס סגייט בלייבן ביי אים אויף אלעמאל. איז די הלכה אזוי, מת ראשון ראובן איז געשטארבן, קנה שני, אזוי ווי מ'האט זיך אויסגענומען, מת שני שמעון איז געשטארבן נאכדעם, קנה שלישי האט לוי באקומען. וואס געשענט אויב מת שני בחיי ראשון, שמעון איז געשטארבן פאר ראובן איז געשטארבן, איז די הלכה ווען ראובן גייט שטארבן, יחזרו נכסים ליורשי ראשון גייט עס בלייבן ביי זיינע יורשים, סגייט נישט אריבערגיין צו דער דריטע, היות דער דריטע האט עס נאר געדארפט באקומען ביי chain of command נאך שמעון, אבער שמעון איז געשטארבן פאר ראובן, it never got to him, אויב אזוי קען ער עס נישט איבערגעבן צום דריטן. זאגט ר' יוחנן, פון דא איז לכאורה דא א קשיא אויף ריש לקיש. די קשיא איז גע base ט אז ראובן און שמעון האבן נאר באקומען זכות אין פירות. נאר ואם איתא, אויב ס'איז אמת לויט ווי דו זאגסט אז קנין פירות איז נישט כקנין הגוף דמי. אויב אזוי ווען די צווייטע buyer, די צווייטע מקבל איז געשטארבן, שמעון איז געשטארבן בשעת די ערשטע האט נאך געלעבט, ליורשי נותן מיבעי ליה, וואלט עס געדארפט צוריק גיין צו די original donator, צו די נותן המתנה, נישט צו די יורשים פון די ערשטע, ווייל די ערשטע האט אויך נאר באקומען קנין הפירות, און אויב דו האלטסט קנין הפירות איז לאו כקנין הגוף דמי, פארוואס זאל עס בלייבן ביי זיינע יורשים? ס'וואלט געדארפט צוריק גיין צו די נותן'ס יורשים ווייל די גאנצע joke האט זיך נישט אויסגעארבעט. אמר ליה האט ריש לקיש געזאגט צו רבי יוחנן, כבר תרגמו רב הושעיא בבבל, זיי זענען געווען, רבי יוחנן און ריש לקיש זענען געווען אמוראים אין ארץ ישראל, האבן זיי געזאגט אז רב הושעיא פון די אמוראים פון בבל האט שוין געענטפערט א תירוץ אויף דעם, אז דער ברייתא איז different than די רעגולער פאל, ווייל אחריך שאני, א מתנה וואס מען געבט מיט א לשון אחריך, נאך דיר, איז אנדערש ווי א מתנה וואס מען געבט פאר א certain time limit. ווען דער נותן זאגט אחריך, באקומט ער די זכות really אין אלעס אפילו אין די גוף פון די מתנה. to prove it אז ס'איז אזוי, אז ס'איז נישט נאר קנין הפירות, נאר ס'איז אויך דא דארטן א קנין הגוף פאר די ערשטע, נאר ס'איז אריינגעבויט דארט אין די מתנה א תנאי אז אויב ס'גייט עפעס איבערבלייבן זאל עס גיין צו די צווייטע נישט צו די ערשטע יורשים, to prove it אויב די ערשטע גייט עס וועלן פארקויפן האט ער די כח, אז די רעכט, די פאקט אז ער האט א רעכט עס צו פארקויפן מיינט אז ער איז די real owner, און נאר טאמער ס'בלייבט נאך איבער נאכן שטארבן דעמאלס איז דא א תנאי ס'זאל אריבערגיין צום נעקסטן. זאגט די גמרא וכן רמי רבה בר רב הונא קמיה דרב. רבה בר רב הונא האט אויך געפרעגט א קשיא פאר רב, ער האט געברענגט א ברייתא אלס א סתירה צו די דעה אז קנין פירות הייסט נישט כקנין הגוף. ואמר, און א תירוץ אויף דעם האט רב געענטפערט, אחריך שאני, ווען ער נוצט די ווארט אחריך איז עס אנדערש ווי אלע אנדערע מתנות. so די גמרא גייט ברענגען א צווייטע ברייתא וואס איז א סתירה צו די ברייתא, פרעגט די גמרא והא תניא אונז האבן געלערנט די אנדערע ברייתא, אויב די צווייטע מקבל איז געשטארבן בשעת די ערשטע לעבט נאך, שמעון איז געשטארבן און ראובן לעבט נאך, איז יחזרו ליורשי הנותן זאל עס טאקע צוריק גיין צו די יורשים פון די donator, איז משמע פון די ברייתא אז די ערשטע מקבל האט גארנישט באקומען פון די נותן נאר די זכות צו עסן די פירות, און קנין פירות איז נישט כקנין הגוף דמי ווייל ס'גייט צוריק צו די יורשי הנותן, לכאורה האבן א סתירה צו ר' יוחנן. פון די ברייתא איז איז זעהן מיר אז אפילו ביי א פאל ווען ער האט געזאגט אחריך שטייט קלאר גענוצט די ווארט אחריך, right? והתניא, צום לערנען צווייטע ברייתא יחזירו ליורשי אז אפילו עס שטייט אחריך האט די ערשטע מקבל נישט קיין קנין נאר די קנין הפירות נישט קיין קנין אין די גוף, אויב אזוי זעהסטו אז קנין פירות איז נישט כקנין הגוף איז זיכער ביי אנדערע פלעצער קנין פירות איז זיכער נישט כקנין הגוף, לכאורה א קשיא אויף ר' יוחנן. טיף ל' ז עמוד א', זאגט די גמרא תנאי, ס'איז א מחלוקת פון תנאים, טאמער קנין פירות הייסט אזוי ווי קנין הגוף אדער נישט, איז א מחלוקת פון תנאים, די תנא פון די צווייטע ברייתא האלט טאקע אז קנין פירות הייסט נישט כקנין הגוף, די תנא פון די ערשטע ברייתא הייסט קנין פירות הייסט יא כקנין הגוף, און רבי יוחנן גייט אזוי ווי די שיטה, פרעגסט מיך א קשיא פון א תנא? כ'האב א צווייטע תנא אין א ברייתא וואס האלט אזוי ווי איך. ווי זעה איך די ברייתא? דתניא, נכסי לך, איך געב ער געבט אוועק די נכסים, ואחריך, נאכדעם וואס ער גייט שטארבן, לפלוני זאל עס אריבערגיין צו א צווייטן. וירד ראשון ומכר, דער ערשטער וואס האט עס באקומען האט עס פארקויפט פאר ס'האט אריבערגעגאנגען צו דער צווייטער, ואכל האט אויפגעגעסן אלע profits פון די sale. איז די הלכה, ווען ער שטארבט השני מוציא מיד הלקוחות, ווען דער צווייטער גייען עס אוועקכאפן פון דער וואס האט עס געקויפט פון ראובן, דברי רבי. דער ערשטער מקבל האט נאר באקומען די זכות פון עסן פירות, די גוף הנכסים באלאנגט פאר די צווייטע, so די ערשטע מקבל האט נישט געהאט קיין רעכט עס צו פארקויפן, ער האט נאר די רעכט פון די פירות. די second ער שטארבט איז די צווייטע buyer ווערט יעצט די full בעל הבית ווייל ער האט שוין די קנין הגוף און ער גייט עס אוועקנעמען פון די buyer. so די שיטה פון רבי איז געבויט אויף די סברה אז קנין פירות פון די original buyer הייסט נישט כקנין הגוף און מען זאגט נישט אחריך שאני. אויב אזוי, טאמער ראובן האט עס אוועקגעגעבן, האט עס געגעבן צו ראובן, און נאכדעם ולאחריך לשמעון, ולאחריך ללוי, און שמעון איז געשטארבן בחיי ראובן, קומט אויס ס'קען אפילו נישט אנקומען צו לוי, ראובן האט נאר געהאט קנין א קנין פירות, so גייט עס צוריק צו די יורשי הנותן, we're doing return to sender, ס'גייט צוריקקומען צו דער וואס האט עס אוועקגעגעבן. רבי שמעון בן גמליאל אומר אין לשני אלא מה ששייר ראשון, ער האט נאר וואס דער צוויי וואס דער ערשטער האט איבערגעלאזט, רבי שמעון בן גמליאל האלט אז קנין פירות הייסט כקנין הגוף, קומט אויס דער ערשטער מקבל ער איז דער real בעל הבית פון די נכסים ווילאנג ער לעבט, און ממילא אויב ער האט פארקויפט די נכסים צו א צווייטן ער איז געשטארבן איז גארנישט איבערגעבליבן פאר די צווייטע. פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה צווישן די ברייתא און א צווייטע, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אז איינער זאגט נכסי לך איך געב דיך די נכסים ואחריך און נאכדעם לפלוני זאל עס גיין צו א צווייטן, איז די הלכה יורד ראשון ומוכר, די ערשטע מקבל קען גיין און פארקויפן די נכסים, ואוכל ער קען עסן די profits דברי רבי. ר' שמעון בן גמליאל אומר, אין לראשון אלא אכילת פירות בלבד, ניין דו האסט נאר די רעכטן צו עסן די פירות, נישט די actual גוף פון די קרקע. לכאורה קשיא דרבי אדרבי, יעצט האבן מיר דא א סתירה צווישן צוויי ברייתות פון אויבן, אויבן האבן מיר געלערנט אז דער צווייטער קען אוועקנעמען פון די לקוחות, דא אין דער ברייתא שטייט אז דער ערשטער קען גיין און עסן די profits, און ס'איז אויך דא א סתירה דרבי שמעון בן גמליאל אדרבי שמעון בן גמליאל, ס'איז דא א סתירה פון ביידע ברייתות, אויבן האבן מיר האט רבי שמעון בן גמליאל געהאלטן אז דער צווייטער האט נאר אלא מה ששייר ראשון, און דא אין דער ברייתא שטייט אז אין לראשון אלא אכילת פירות בלבד, ער האט נאר די פירות. זאגט די גמרא דרבי אדרבי לא קשיא נישט קיין סתירה הא די ערשטע ברייתא וואס שטייט אז די צווייטע מקבל נעמט אוועק די נכסים פון די buyer רעדט זיך לגופא פאר די actual גוף פון די נכסים הא די צווייטע ברייתא וואס שטייט אז די ערשטע מקבל קען עס פארקויפן די נכסים און עסן די profits נישט די actual גוף פון די property נאר לפירא פאר די פרוכט וואס קומט ארויס פון די property. רבי שמעון בן גמליאל אדער רבי שמעון בן גמליאל לא קשיא איז אויך נישט קיין סתירה, הא די צווייטע ברייתא אז די ערשטע מקבל האט נאר די פירות, גייט אונז פסק'נען, דאס איז די לכתחילה וויאזוי ווען גייסט פרעגן א רב א שאלה פאר דו גייסט טון, גייט ער זאגן לכתחילה פארקויף נישט די גוף פון די נכסים נאר די פירות, כדי מען זאל מקיים זיין עפעס א מצוה לשמוע דברי המת, מען זאל צוואת המת, מען זאל מקיים זיין וואס ער האט געבעטן, ס'זאל איבערבלייבן פון די נכסים פאר די צווייטע מקבל. אבער הא די ערשטע ברייתא אז די צווייטע מקבל האט גארנישט נאר וואס די ערשטע האט איבערגעלאזט רעדט זיך בדיעבד אויב האסט נישט פארקויפט אויב האסט נישט געפאלגט און האסט פארקויפט די נכסים דאמאלס גייט ער נאר האבן וואס האט איבערגעלאזט on that note have a wonderful evening א גוט שבת און מ'זאל זיך טרעפן אויף שמחות מתוך שמחה.